Ia, vakabula tiko yani vei kemuni tiko na itokani o ni sa sema tale tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Na aua tale oqo ni noda vakarorogo sere vou kei a Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Na veitokoni tiko vei keda ena bogi nikua, e. Raica, tiko tale ga na veika e vakarautaka tiko qori o Paradise Beverages me vaka na Tribe. Ena vuku ni nodra promote-taka tiko na Tribe ka vou qo. O nona kena ni ko na rawa ni o na winitaka. Vakavo ga kevaka iko sauma donu na taro. Rogoca vinaka na italanoa au na talanoataka yani na gauna ni live qo. Qai gauna qai lai biu yani kina na taro ena neitou Facebook page qori. Sa rawa ni o na taura rawa sara tu ga na isau ni taro, e. Au vakabula tiko yani qori vei Akuila Tabalo, Tabalo, bula vinaka, bula vinaka tau. Tinai Junior Nacebe, bula vinaka. Akuila Tabalo, bula vinaka, kalougata, isa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, Nemani Waka. Bula vinaka, Nemani, na vakalevu na sema tiko mai na bogi edaidai, e. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci vei keda ena bogi nikua. Wase tale ni gauna eda donumaka tale tu mai qo ena vuku ni kena dau mai voqa voutaki, vasikataki se tavoci na veisere vovou eso ena veibogi, e veitokoni tiko kina qori o Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Vakakina eratou solia tale tu ga vakailoloma vei ira na lewe ni vanua era sauma donu na vakatataro e tiko ena veibogi vaka oqo me baleti ira na veimatasere. Ia, o nona can na rawa ni nomu se memu ni mataka ena mai tarai tiko kina kevaka iko sauma donu tiko mai na taro mai na siga Moniti me yacova mai na yakavi ni mataka. Ia yakavi nikua, vakarautaki tale tu ga qori e dua na kena taro, oya me baleta tiko ga na vanua eratou cavuti mai kina na matasere qo na Lomai na Sauca Sereneles, se tiko mai vei na iliuliu ni matasere qo na Lomai na Sauca Sereneles ena bogi vinaka edaidai. Ia ena vuku ni vei ira tale ga na itokani era sema tale tu ga mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live. Vakabula tale qori vei Akuila Tabalo, bula vinaka, bula vinaka tau, o Tinai Junior, ni bula vinaka, Tinai Junior Nacebe, bula vinaka. O Akuila Tabalo, isa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, Nemani Waka, isa bula vinaka Nemani, Asaili Asa Daveloa, bula vinaka Seruwaia Naoko, bula vinaka na soqoni tiko ga qori mai Nabekavu, Labasa, o Alaveti, o Liseo, kei Seruwaia Naoko, e Nabekavu mai Labasa. Ben ga Ben, bula vinaka Seruwaia Naoko, bula vinaka Nem. Isa, Kalaveti Roko, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, ni kece ni kina gone ni Matailobau, Naitasiri. Vakabibi ga vei iratou na matavuvale na Siko na Tui Dali. Dou vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Ben ga Ben, me qai nanumi ga yani kina qori vei John Vere, e tiko yani Bucalevu, Koroalau mai Cakaudrove. Amy Saunders, isa vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai Bundaberg, mai Queensland. Ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tu yani Innocent Labs, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudrau qori e Raiwai, o Poni kei Jeriel. Maca Tabua Basoga, bula vinaka mai Gold Town mai Tavua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda ena bogi nikua. O ratou na matasere qo na Lomai na Sauca Sereneles, me vaka au a vakaraitaka taumada tiko, na turaga na iliuliu ni matasere, e turaga ni Kadavu, ka rau na lewe ni matasere, e dua na gone ni Rai vata kei na dua na gone ni Nasau mai Koro mai Lomaiviti, ia o Soane Drotini. Ena noda sere vou tale tiko ena bogi edaidai, oya na Lomai na Sauca Sereneles, Ka Talei, ena bogi nikua. O ratou na ilawalawa kece qo eratou tiko ga mai na vanua levu ko Amerika. Toka qori na kena isau ni taro, rawa ni o na sauma tale ga mai na vuku ni vakatataro e tiko ena neitou Facebook page. Da rogoca mada yani na noda sere vou. Ia sa vakabula tale tiko yani vei Asaeli Tulagi. Me qai nanumi ga yani kina o ratou na gone ni Vidividi, na gone Vidividi toka qori mai vale, o Nani ga qo i Kubuna, Nasinu, Boto ni Toba. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, e. Tamai Tulia Sigarara, bula vinaka, me kena ni magana kina vei kemudrau na veitamani, kemuni ga kei matai, qo ga mai Toko Tavua. Tamai Keli, bula vinaka, bula vinaka mai Low Cost mai Labasa. Me kena ni magana kina qori vei Maggie, tinai Keli, Neta, Ima, dratou vakavakavipai tiko mai vale. Marica Roso Cokocoko, bula vinaka mataqali. Na vakalevu na sema tu mai. Sofaia Kalasuli, bula vinaka. Nina Morel, kia ora, kia ora. Vakadre vinaka, vakadre vinaka tale vei kemudrau, loloma tale tu ga vei Waman. Ena bogi nidai. Tinai Eva, bula vinaka, se Eva, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni, e? Rogoca na noda sere vou, lako tiko ena bogi nikua. Lewa Ciriwai, vakarorogo tiko yani American Samoa. Na vakalevu na sema tu mai American Samoa. Rogoca na noda sere ena bogi nidai. Vakabula tale tu ga qo vei Sofaia Kalasuli mai Toga, na vakalevu na sema tu mai. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, vakavinavinaka vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena bogi edaidai. Rawa ni mai voqa voutaki kina, vakasikataki se tavoci na noda sere vou mai vei iratou na iLolo, na Lomai na South Serenaders. Ka Talei, eratou toka sara mai ena vanua levu ko Amerika. Qai namaka tale toka mai na noda program qo ena yakavi ni mataka, yakavi ni siga Vakaraubuka. Namaki tale toka yani ena vuku ni noda program ni Na Botivoti ena dua na gauna lekaleka mai qo, e. Vakabula tale toka yani qo vei Raikuna, bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei ira kece na gone ni Taulevu mai Tailobau, Naitasiri, vakatalega kina na koro o Koronatoga, Navatu, Cakaudrove. Asaeli Asa Daveloa, bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei vuvale kece mai Matainadoi, Namuka, Macuata. Seruaia Naoko, bula vinaka, Nem, totoka na veiqaravi. Ei, Seruaia Naoko. Qo sini mo Nem, qo Makra Sekaseka. Vakabula tale toka yani vei kemuni, Nabekavu mai Labasa, Lisio Kaci, Bilo Levu, tiko Aloveti, bula tagane kei Seruaia e Nabekavu Labasa. Makelesi Rogers, bula vinaka, Vuda Point. Vinaka vakalevu na sema tiko qo Tinai, Bunitipei, bula vinaka. Waicoka ga qo, sereki tu na vuli, rogo vinaka tu na sere. Na igadigadi ga qo, ouch, ira na Rosi ni Navolo. William Sokoff, bula vinaka. Bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina sere tarava qori vei kemudou na matatimi ni kabani, RPA, Baby Mix qori na Holy Vereka Depo mai Savusavu. Vinaka vakalevu, sa loma tale tu ga yani Clinton. Maca Tabua Basoga, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na tiko qori mai vale, nei To, Ada, Walesi, Sai, Viliami, Maca, ga na vuli veinanumi tiko mai, mai Yasiyasi, mai Tavua, e. Taija, me qai nanumi ga yani kina so se qo na tu ga yani qori, Dua Resort, vakabibi, Duadua Resort, vakabibi ga vei Lewa kei Ta mai Yalu. Asaeli Aza Daveloa, me qai nanumi ga yani kina loma ni koro e Matei Nadoi, Namuka, Macuata mai Labasa. Joe Kamikamica, bula vinaka. Cheryl Mila, bula vinaka, me qai mai na marautaki tiko ga na siga ni sucu ni Eta e Liverpool ga de tiko mai Viti, e. Mere ga Burgess, bula vinaka. Nanumi ga yani kina vei iratou na under 20 ni Kadavu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, namaka tale toka mai na vuku ni noda talanoa lasa ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Ena vuku ni veitokoni nei Punjas, e. Ia vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni ena bogi ni